Hello guys, sari kaham. Hingke tini hingke Anando Mela beraina bagwi ongkhornani bagwi tiyar wngjak. Tak sal tongsinai no. Mane tabuk baji tongo 6:30 hai. Tabuk chwng thanai Ambassa o Anando Mela nainani. Hingke norok ani channel no nai tongdi. Chwng tabuk hwnkhe mono lama o sokphaikha. Tabuk hwnkhe thang tongo, Ambassa gana o sokphaikha. Tei srapsa hwnkhe chwng ang mela o hapnai. Hwnkhe Chwng tabuk hwnkhe mela bisingo hapjak. Mela goroknai pura jotono pahar tongo, kwbangma mela. Tini hwnkhe omo nakhadra rok kainwi rwnai. Tei oro bai wngjak, ang oro phaijak gana o. Norok nai tongo. Tabuk khe ang kasaka. Tabuk khe solinai. Kirisuka, kirisuka, kaimaliya tini. Pura bwkha dwr dwr kulisuka tini, tini se first kamani. Bwswk tola o naharjak. Kirisuka johom kai, omo hai twi hai hinwi saimanya. Kirimani mar wngkha. Mono kaui bwkha kwlwisuka ani. Tai kaliya hinwi ma hinkha. Lolo na ano ongkhor de hinwi. Ongkhor ma sika. Ei, kosai ka aro. Tabuk hwnkhe oro mami song, toi song kalaijak. Ongkhaya kho? Nini kile ongkhajak ya? Norok ani video no nugwi naiwi comment khai sadi bahai nangwi khe norok sadi dol rok. Tei ani channel no subscribe, like, share, support khlai di. Aswkno tini ani video.